Aku enggak. Balik mana kau? Aku balik sini lah, Kak. Balik di sini lah, Kak. Selesai ke? Oh, Kak. Selesai ke? Hah? Aduh, duduk motor aku sini. Batuk, Pak Haji. Ingat kan dengan kami betigo? Kalu kau nak balas dendam, cari be kami di sini. Panggil rombongan kau yang rame-rame sana. Lari kau. Ni, ni. Ampun, Ki, ampun, Ki. Ampun. Apa aku? Aku banyak masalah, Ki. Ampun, Ki. Aku tahu masalah kau. Apa, Ki? Sudah. Kenapa, Ki? Bawa kali ikut aku. Oke, baik, Ki. Ki, kita nak ke mana, Ki? Ikut, eh. Aku tahu. Kau dari Kampung Durian, kan? Iyo, Ki. Kok Ki tahu? Aku tahu. Kamu sering dibully teman kamu. Iya, Ki. Bah, Ki. Sudah minum? Belum, Ki, puasa. Oh, puasa. Aki lupa. Aki puasa. Aki puasa? Puasa lah. Sekarang kau cerita ke masalah kau. Hahaha, cerita yang bagus. Belum, Ki. Oh, belum. Ya, Ki. Jadi cak ini, Ki. Aku ni sering dibully kawan-kawan aku, Ki. Karena aku idak melawan. Jadi aku pengen Aki ngajari aku silat, Ki, biar aku bisa bela diri. Dari mana kau, Aki bisa silat? Tadi Aki ngelak gocon aku, Ki. Kamu sepertinya anak yang baik. Aki tahu dari mana, Ki? Tadi kau ngomong baik-baik, berarti kamu orang baik. Oh iya, Ki. Kalau kamu ngomong jahat-jahat, kau dari sana ini, berarti kamu orang jahat. Oh iya, Ki. Benar, Ki. Ki. Aki banyak nyamuk rumah, Ki. Iyo. Namonyo jugo di hutan. Bukan di komplek. Maaf, Ki. Jadi, aku, agak belum, Ki. Ya. Aku kapan nak belajar silat, Ki? Sekarang. Gerakilah, Ki. Bukan cak itu, Ki. Macam mana? Geraki jalan. Mano ngajar silat, Ki? Ki tegak di sana. Di mana, Ki? Aki biasa dak sendal. Oh, di mana, Ki, silatnya? Di sana. Sana banyak murid Aki dulu. dulu silat sana. Oh, iya. Nyamuk, Ki. Ayo. Di mana, Ki? Tak bagus sana. Tadi Aki nyuruh sini. Tak sini jahat. Sekarang Aki nak ngajari kau langkah dasar awal. Langkah dasar awal. Oke, Ki. Belajar keseimbangan. Keseimbangan. Ya. Cak mana, Ki? Seperti ini. Oh, ya, nah. Baik. Bisa kan? Bisa, Ki. Nah. Ntar satu lepas. Ini tong dulu sih. Mantap ya. Ya, Ki. Oh, nyampat lagi? Enggak, enggak. Aman lepas nyampat nih, Ki? Tahan, satu, dua, tiga. Ki, dak pacak, Ki. Cak, iya, dak pacak. Iya, nyampak dak seimbang, Ki. Bodoh sekali kamu. Pegang. Lihat Aki. Aki dah bungkuk masih pacak. Iya, cukup. Kau anak muda. Iya. Tak bisa. Sini pakai Aki. Aki pakai ini, Ki. Ha. Kau cari ini. Ha. Jadi, ulang lagi. Dak usah. Ulang jadi, Ki. Silat. Oh, kudo. Anu, Ki. Ngapo ngajari kudo, Mes? Guru olahraga, Ki. Mangkonyo jangan sebau. Olahraga katik kudo-kudo. Kucing ini kudo-kudo. Tengok kan. Iya, Ki. Bukan cak ini. Bukan. Iya, aku karena diajari olahraga itu. Salah. Enggak ya? Oh, benar. Iya, Ki. Mulai. Nah. Tahan. Itu ngelatih keseimbangan, kekuatan, kestaminaan, kedayaan, tahanan tubuh. Oh iya, Ki. Sampai kapan, Ki, main, Ki? Terus, sampai sekitar 3 jam setengah. Waduh, Ki. Oh, Aki. Ki, Ki. Ki. Kok tidur, Ki? Aku sudah lama, Ki. Oh. 3 jam setengah sudah? Lebih, Ki. Lebih? Oh, bagus. Capek, Ki. Jangan, Ki. Sekarang kamu sudah lulus. Sekarang tinggal pukul-pukulan. Oh. Cak mano, Ki, ini, Ki? Seperti ini. Ah. Salah. Mano, Ki? Kamu nggak ada pukulan seperti itu. Seperti ini. Oh. Nah. Cak profesional. Bukan. Mano, Ki? Pukul. Kiri kanan. Oh. Goyang. Kencang. Nah, lanjut. Saya terus, Ki. Ya, terus. Kamu sekarang sudah bagus. Baik kamu yang tidak bagus. Ya, Ki, maaf, Ki. Kamu, silat kamu sudah lancar. Kamu sekarang lanjutkan perjalananmu, kamu boleh pulang. Oke, siap, Ki. Oke. Tapi ingat, tidak boleh balas dendam. Oke, baik, Ki. Karena ilmu ini tidak dibolehkan untuk kejahatan. Kalau ada orang yang ganggu saya, Ki, gimana? Kamu boleh balas, tapi pakai topeng. Topeng apa, Ki? Ikut Aki. Baik, Ki. Ngapa, Ki? Ki, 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 Ki. Ngapa, Ki? Kenapa, Ki? Ki. Ini kenang-kenangan dari cucu adik Aki. Nah, pakai ini. Serius, Aki mau kasih? Ya, serius. Kenapa? Terharu, Ki. Aki udah aku anggap kakek aku sendiri, Ki. Jago diri Aki baik-baik, ya. Ya, Aki bisa jaga diri. Sekarang kamu boleh pulang, ambil bajumu. Iya, Ki. Karena baumu udah menyengat. Iya, Ki. Silakan. Masih, Ki, ya? Aku coba, Ki, boleh? Boleh. Boleh, ya? Ya. Lagi. Kaget kamu. Kamu salah makanya. Lagi. Saya izin pamit, Ki. Boleh. Hati-hati, anak muda. Baik, Ki. Oke. Bos, anu, ado geng baru nak melok geng kito. Budak baru nak melok geng kito? Iyo. Nak terimo apo idak? Amen posisi geng kito ni, amen dio nak masuk geng kito, dio harus sangar. Harus berani. Jangan leto-leto cak ini. Oke, siap, Bos. Itu kenapa geng kito yang leto ini? Siapa ngomong tadi? Kawan juga aku ni, oi. Kamu berdua, tunggu sini. Aku ada gawe dengan. Oke, Bos. Jago markas baik-baik. Oke, Bos. Nah, kau ada mangsa lagi kau. Aku dengar mangsa. Anjak kau. Lagi bos hati kita nak. Tangkap kau! Woi! Siapo kau? Berani nyatu ke anak buah aku? Kau ingat anak yang kau bully kemarin? Kau tahu siapa aku, eh? Stop, stop, stop. Azan. Azan dak boleh bocor. Kau puaso dak? Puaso. Kito buko bersamo bae. Tapi aku dak katik motor. Aku ado motor. Payo, Lur. Payo, Lur. Let's go kito.